Toi yar baade earphone ibáre tuñí Bluetooth gorí sambung gorí baade, connect gorí baade, mobile ore hono zaga mazé eriyóre zodi tuñí mumika 2 mac, 3 mac dure mika zaiyóre zodi ham goródde hoilé dua, earphone ibá awaz clear tákibo. Tuáñr mobile 2 mac, 3 mac dure táki baade yó zodi honikiyé tuáñre ede call diyé de hoilé, Bluetooth ibá mazé siban mariyóre tuñí call ore receive gorí faribá, hotá hoi faribá, hotá hoi óiya ói baade abar tuñí haçiyó di faribá. Yáni zetará niki building or ham goró, yáto wani anor ham goró, mobile nitti bitti átor mazé rakí no faró, mobile dure raká foré hoddé hoilé, mobile ek zagat rakíyóre 2-3 mac dure zagar mazé tuáñr mobile ore rakíyóre Bluetooth mazé connect goríyóre tuñí ibáre mani estemal gorí faribá, mani call ó gorí faribá, gan ó fúni faribá, honikka loi hotá hoi faribá, beggún clear. Buijjó né? Añí nize estemal gorí de, añí nizor experience ibá asé, ibá onoráre zanai diyé, buijjó né? Toi ende bála, toi incállah, tuáñra zodi kinto sódden hoddé hoilé, añí tuai saiyum né ibár link, ibá hone bicé de, hon tará bicé de, yá añí ze taráttu loilam de asé, ato, yáto ibár mani ID zibá asé, yáto Bluetooth or ibár zibá niki ki asé, uá link asé, video ibár tolottu añí oloidda dhular mazé lagai diyum, onorá ente kini faribá. Yáto social media r hono zagar mazé yó tuaiyóre onorá luwat faibá. Iín abba saiyó, hodúne hosta bicé, hodúne monga bicé de asé, hodúne yar age 70 tiya, 80 tiya bicé de, e damot bicé de asé, ar kissú yá hosta gorí bicé de. Mani 10-15 tiya, 20 tiyar bútore bicé de endilla asé. Añí hosta damor gó tuaiyóre onorár lauli link. Ar TikTok or mazé zibá niki Reality TV for Shopping hoi asé, ibá mazé onorá tuai faibá. Ose yáto video ibá onorá TikTok ot sódden hoilé ar TikTok or mazé añí link lagai diyum, video oloidda dhulattu kini faribá. Yáto Facebook ot sódden hoilé tuáñra ar Facebook ya TikTok or mazé zaiyóre Reality TV for Shopping hoi zibá asé, iyántu kini faribá, buijjó né? Beci asan kinon, ar estemal ó ibá beci bála, buijjó né? Toi añí promote gorí de no sai bái, eno añáttu kissú bái ende sual goijjé de, tolla buli ar añí taralla buli ar banai de, buijjó né ibá? Toi onoráttu mone hoó de ítara mani kini faribá, onoráttu useful óibo endilla ar. Ere hodún lamba lamba hodún, e háitta háitta hodún earphone asé diye de diya. Ínottu ar iín beci cúndor, tuñí hanor bútore dile óto dó no fa, buijjó né? Ar ibá soiya rozinga mozinga raitta tuñí zodi dóden hoilé aró beci cúndor. Dekón né? Sokro mokro. Ji, ji. Te añáttu ende aró uggwá asé earphone, endilla earphone iín, Oppo company r original iín, iín monga, 100 or uore foribó dam iín. Buijjó né? Te ya iín hosta, ibá añí zibá estemal gorí de asé, ibá ende añí kinní de beci deri ór. 5-6 mac, 7 mac óibo falla kin, buijjó né? Aijjó beci cúndor gorí ar estemal gorí fari añí. Buijjó né ziya? Te ibár añí tuáñrare bondó gorí dahái hondilla saite. Iyéle uottú endilla to, kúli saile endilla to. Te ibáre bondó goillé guñça hát hondilla tuáñrare dahái. Te onorá ibá dehón né, ibá endilla ar ya power bank or dilla né. Te yiánottu onorá ibáre charge ó di faribá, dehón né, charge or plug ó asé. Bas, kobi kobi tuáñrattu zodi mobile or mazé charge nai, wire asé de hoddé hoilé, ibá loiyóre ibáre power bank or dilla estemal gorí faribá. Buijjó né? Mobile or mazé charge no tákile power bank or dilla ibáre estemal gorí fari. Earphone power bank or dilla estemal gorí fari ibáre, buijjó né? Bout dilla faida ibá. Te añí ezzone ar uggwá fuañijji estemal goré de yián dekíyore añí nize kinní de, buijjó né? Añí nize yó 6-7 macor estemal gorí de, aijjó bála asé, alhamdulillah, ibá. Buijjó né? Te kúlile, mani bondó goillé endilla, kúlile, te endilla ar ya kúlile óile endilla ar, buijjó né? Ose yar battery mazé lagai de den hoilé, onoráre dahái de hoilé endilla ar, batti zolibo en cúndor gorí. Dehón né, batti endilla gorí gorí zoli de eriya. Háir, acá gorí buzí faijjó bái, enol faille video share goríba. Onorá kini faribá, oloidda dhular mazé siban mariyóre, ar TikTok or mazé zaiyóre, yáto video ibár mazé TikTok sódden hoilé.